Тывага боттандыртынар чиигелделиг ипотека чээлизи бээр программа бир дугаар ээлчегде чурттаар оран-сава тудар ажылды хөгжүдеринче угланган. Хөй аал чурттаар каът бажыңнар туттунуп, көвүдээн тудум, республиканың чонунга чурттаар оран-сава айтырыын шиитпирлеп алыр аргалар немежир. Бо хүннерде безин республикада, Кызыл хоорайда чаа-чаа бажыңнарның шалыпкын туттунуп турарын эскерип көрбес арга чок. Чаъс соонда мөөгүлер дег чараш-чараш бажыңнар немежип турар. А чаа бажыңнар саны көвүдээн тудум, бажың-балгат өртек-үнезин чурумчудар аргалар тыптып келир. Экономиканың кол хоойлузу садып алыкчылар саны садып турар бараандан көвүдээн тудум, бараанның өртээ өзүп турар болур болгай. Реализация данной программы. Бо программа республика девискээринге чурттаар оран-сава тударын шапкынчыдарынга чугула херек. Бо чылдар дургузунда бажың садып алыксаан улустуң саны хүн бүрү немежип-даа турза, саттынып турар бажыңнар саны эвээжеп турган болгай. Ынчангаш чонга садып саарар квартираларлыг хөй аал чурттаар бажыңнар тудар ажылды хөгжүдери-биле база садып ап болур оран-сава санын көвүдедири-биле шак бо программаны Тывага эгелээрин шиитпирлээн. Ооң-биле кады чиигелделиг ипотека бистиң чаңгыс чер чурттугларывыска деткимче көргүзер ужурлуг. Шак бо программа эвес болза, ипотека чээлизи алыксаан кижилерниң чүгле 30 хуузунга банк чөпшээрээр турган. А чиигелделиг ипотека ачызында банкыже документилерин дужааган хамаатыларның 50 хуузу чээли-биле бажың садып алыр аргалыг апаар ужурлуг. Чиигелделиг ипотека программазы-биле республиканың чурттакчылары Тываның девискээринде чаа туттунуп турар бажыңнардан 6 миллион рубль чедир акчага квартираны 2 хууга 20 чыл чедир хуусаага садып алыр аргалыг апаар. Эге төлевири квартира өртээниң 15 хуузу. Программаның амгы үеде кандыг деңнелде келгенин Урана Канзываа тайылбырлаан. Для запуска льготной ипотеки. Чиигелделиг ипотека программазын боттандырып эгелээринге, аңаа киржир банкылардан боттарының банк продуктузун доктаадып алыры негеттинип турар. Бо хүнде девискээр банкылары продукциязын ажылдап кылгаш, бадылаар ажылды чорудуп турар. Оларның дыңнадып турары-биле октябрь айның эгезинде ук ажыл доостур. Чиигелделиг ипотека чээлизи бээр ажыл октябрь айның эгезинден эгелээр дээрзин банкылар дыңнадып турар. Бо үеге чедир ук программага киржир күзелдиин Росбанк, Россельхозбанк, Сбер болгаш Промсвязьбанк илереткен. База бир чонну сонуургадып турар айтырыг: чиигелделиг ипотеканы кымнар ап болур? Ограничений по категориям граждан у нас нету. Чиигелделиг ипотека ап болур кижилерге хамаарышкан кандыг-даа кызыгаарлаашкыннар чок. Кол негелде, назы четкен, 18 харлаан болур ужурлуг. Ипотека алыр чагыгны киирген соонда, ук хамаатыга чээлини бээр-бербезин банк боду сайгарып шиитпирлээр. Специалисттиң биске тайылбырлааны-биле алырга, садып саарарынга көрдүнген бажың-балгат туттунуп, немежип-ле турар болза, конкуренция улгадыр. Ынчангаш чаа бажыңнар тударынга идиг берип турар чиигелделиг ипотека канчап-даа бажың-балгат өртектериниң өзеринге салдарын чедирбес ужурлуг. Мы думаем, что цены на жильё не повлияют. Садып турар бажыңнар санажы көвүдээрге, садып алыкчыларга шилилге көвүдээр, конкуренция улгадыр. Ынчангаш өртектер база чоорту чавызаар ужурлуг. 20 чылдан тура шак бо угланыышкынга ажылды чорудуп, чаа-чаа бажыңнар тударынга таарымчалыг улуг инвестиция төлевилелдерин боттандырып эгелээн бис. Бо хүнде чаа бажыңнар тудар кылдыр тудугжуларга 22 чер девискээрлерин аңгылап берген. Оларга 2030 чылга чедир 443 муң дөрбелчин метр азы 9746 квартираны тудуптар аргалыг бис. 2026 чылга чедир 261 муң дөрбелчин метр азы 6000 квартира туттуна бээр. Ынчалдыр чурттаар оран-сава садар-саарар рынок калбара бээр. Рынок негелдези-биле алырга, конкуренция улгаткан тудум, өртек бадып турар болур. Садып турар квартиралар саны эвээш, а садып алыкчылар саны көвүдээрге, өртектер өзүп турар чылдагааны ол. Ынчангаш чиигелделиг ипотека программазы-биле чаа-чаа бажыңнар туттунуп, садып саарар квартиралар саны немежип-ле турар болза, өртектер база чурумчуур ужурлуг. Ооң-биле кады ипотека чээлизи-биле чурттаар оран-сава садып алыр кижилерниң саны база немежир. Чүге дизе чээлиниң хуузун эвээжээн тудум, ай санында төлээр акшазы эвээжээр. Ынчангаш ипотека чээлизи ап болур хире орулганың хемчээлинге негелде база чавызай бээр. Чиигелделиг ипотека программазынга хамаарышкан бүгү-ле медээлерни дом.рф деп сайтыдан билип ап болур. А бистиң телеканалывыс тайылбыр ажылын моон-даа соңгаар улаштырар бис.